Oke baik, terus Con. Super Kibonami. Iya. Pita Panumuni. Gabi apa? Malas di roha masa dari yo si solo si nana kata tombi di nana jalo pasu oko dohot orosi yang bagat coro itu hatai marhitena posonai di ho amang pangoli aholo bina di olivi acu ibana di hagaleona Togu ibana marada marhuriai Masa gabi sori pada si pudio La pantas merohai Gabi jala horat mahamu Maranak nang marboru Sahur matua parsari keombu Terus tabot jamu. Terus tabot jamu. Tuhani Atuk patata dirimu Tutuhani yang satu rengolumu Jalan moti hatani Tuhani Nampurani Na Tuhani Baik Boras. Baik Boras. Horas. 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 Oke.